تنزل في الأكل تنزل في الأول. تسافيني من قاع راني من دنا دشوان
ساقي تشزلي تشوز علي حملها الشكرا يماني هما سوار الخوذ ما يقي سوار سي با نمبورتو كي كي بو فار ان ترافاي كونسا تكست نغ ميلودي نغ اني وني هوان ازم ذي قيم ذي زم او ثول ذي قيم ذو ثول سي جوست ان بتي باساج سور فيسبوك سيلوي كي فو سويفر لو لايف ادي روح سور يوتيوب اميروش اوفيسيال ثورة ارف ذو اللايف ذو قناث ذو يوتيوب نك فيسبوك سي تيرميني فيسبوك جلو لاس ايو قاذي سي جمرة ذا عين ما باش تموت شاو نخدم عارف اميروش يخدم من 2000-2005 قبل هذا بذو اول ثانا تشب دار 150 ما تشين راشي ذي يجان شاي دوان توتا لو بوبل توجور دايغ موا اي جو سوي افيك فوالا مي عساكات يحكو الخبزي البيون كسنا غا شو خدمة زرا غا شو خدمة زرا غا نشد كير زرا غا ندلحو زرا كال مومون كيفو طابي زرا كال مومون كيفو فير لا مارش اريير جو سي كال مومون كيفو فريمون كاردي السيلونس جو سي تو جي ان سيرفو كي فونكسيون 3000 تور على مينوت الوغ ادي نسقر جو سي كرات مشال كرات مساد افيك فيغتي الحمد لله جي غاني مون كومبا سور تو لي بلان سور تو لي بلان سوف سور لو بلان مونسونجير سي كذا وندفكا كلك بروف لو مونتور اي روفيان سور سي سي بارول سا سي مانيفيك لي مونتور ماشي وني كان ماشي لو مونتور لي مونتور روفيان سور لور بارول لور ديكلاراسيون الحمد لله هنا لك سيت شنو قالنا لك اميرو سيت اون بالونس اميرو سي كان سون افيون ميليتير سبوتي تشي فرانس اميرو سي كادياس كادياس لا كادياس نير دو شوي فيير اه وي كادياس جي توجور دي باسكو جي في ميز اناليز اي مون كونستا جي توجور دي لا كريم دو لا كابيلي vous les avez tous traités de كادياس alors je préfère même si je suis pas un كادياس j'accepte d'être كادياس c'est juste pour avoir ma place, pour pouvoir avoir ma place parmi la crème de la Kabylie. La crème de la Kabylie, vous l'avez traité de KDS. Alors, si vous ne voulez pas dire, les hommes, je suis condamné à accepter l'étiquette de KDS. Soit le politiquisme, soit, je suis pas donné à Farhat Benni. C'est pas donné au JPK. Et c'est pas donné à ces ignorants qui sont des hommes, qui font de la politique archaïque. La politique dépassée par le temps. Même les années 50, je me la politique comme ça. Ah, d'accord, ça, même les années 50, je me la politique et je me dis. Eh, Kadiès, quelle fierté! Oh, c'est l'étiquette qu'il a eu Matoub, c'est l'étiquette qu'il a eu Saïd Sadi, c'est l'étiquette qu'il a eu Ismus, Blaïd Abrika, Malika Matoub, et que le poids lourd, il a eu l'étiquette de KDS. Alors, qui n'est pas, je suis pas un KDS, je ferai mon possible pour donner l'image de me faire appeler KDS. C'est devenu une valeur. Eh oui, mais c'est lui, l'ismi. Et tu m'as dit, et il dit, personne n'a.
Vous les avez tous traités de KDS. Alors moi, je ferais mon possible d'avoir cette étiquette pour être tout simplement parmi mes frères. Et qu'on nous ait les égouts de la Kabylie. Alors, ça, c'est lui qui veut vraiment entendre ce qu'il faut entendre et qui nous rejoint sur ma chaîne YouTube Amérosh officiel. Je vous adore. Bienvenue.